Nijang Karbi Anglong pini Langmajan ke alo non kimi lun karjan ilitum prapjin pen nanglong-ik dak prangpo. Alun karjan amen ke alo Mantune Mantune. Ding-e picture alongsi ilitum langlong-ik dak prangpo. Lasi pini labangso lun karjan along komatsi chepajan-ik ma, ilitum labangso Langmajan pen angton lang-ik lonang. To tangte a video le start-ik lonang. Mantune Mantune labangso lun karjan along chepajan atum ke le henlo Songsar Bongrung, Lokhiram Inghi, Urmila Terangpi lapen Roslyn Ingtipi, alangtum aphan ilitum labangso lun karjan along chepajan the-ik longpo. Mantune Mantune labangso alunjir kelun atum ke le henlo Bismu Hanse lapen Manimka Kropi, alangtum ase pensi ilitum labangso alunjir mate lun karjan atum arju-ik longpo. Labangso lun karjan aphan kekan kethandun abangphu amen ke Songsar Bongrung. Labangso lun karjan aphan mohor klemdun mate editing abangphu amen ke Sermon Terang. Lapen labangso lun karjan aphan complete producer abangphu amen ke Alvinson Bey. Ilitum labangso lun karjan mate video album ilitum prapjin pen nanglong-ik dak prangpo Ding-e picture along. Lasi ilitum full video le ilitum chonghong ding lonang. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong a video mate actor actress a video lang-ik verte, nangtum hashtag channel subscribe-ik non. Pini Langmajan lasi kangtonlo, kurvangthu.